Hello, nej puas xav paub ib qho dab tsi hais txog ntawm wb ib khub niam txiv? Koj saib thaub no cov khaub ncaws. Thaub no ces wb txawm mus txog lub teb chaws twg, pw lub hauv chaw twg los nws yeej muab cov khaub ncaws cov tsho na khuam zoo cia li no ces thaum twg hnav ces nws muab coj los hnav, hnav tag ces nws rov qab muab khuam zoo cia na. Hos nws cov ris no ces nws yeej muab tais zoo cia rau hauv lawv cov tub no na, ces hnav tag, thaum yuav hnav ces nws mam li muab thau los hnav, hnav tag ces nws rov qab muab tais zoo cia os. Mas nws txawv kuv deb na, nws txawv kuv deb rau qhov ces kuv cov ces zoo li no na, kuv cov ces kuv yeej tsis khaws li lawm. Kuv yeej tsis khaws li, thaum twg yus yuav hnav ces yus mam li tshawb xwb. Tej khoom siv xws li khob piab, tej khau, tej khoom siv na na, ces nws nyob nws, thaum twg yus siv yus mam li los muab thau siv xwb. Khaub ncaws ntsws ces yus mam li muab lub taus li li es kom txhob li ntsws xwb. Saib ib khub niam txiv no ces txawv npaum nkaus li lub ntuj thiab daim av no xwb mas, ok. Yus ua niam txiv no mas yuav tsum yog sib txawv li no thiaj li sib haum na, yog ob leeg coj ib yam nkaus ces no yus yeej tsis sib haum li no. Ces hais li no qhia rau nej paub hais tias wb txawv npaum cas na.